indoda nendoda umaziphendulele ukuba nangaba wena ngelixesha endinika abanye ubudoda wena ubulibela kudlala ayisekho kum ngoba yabonakala amanye amadoda endihamba nawo atsho umntu athi awufani abantwana bakanonkwezi sakamagusha into kunike bahlekazi uthi uzubela igqirha ukope igqirha lakho phambi kokuba kuvumbuluko bakho ubugqirha uqala ukope igqirha lakho ngoba awusoze uyazi into ongayaziyo uqala wazi le uyibonileyo kuye ngokuya nawe umane uzifakele epokothweni yayiva ndithi xa ndisiya enhlombeni yakho ndifumana uyitshintshile into ethile andizuba sakubuza uba kutheni ngoba kaloku ligqirha lakokwethu siyakamagusha kodwa apha ekuqaleni uzawuqala ukope mna siyakamagusha bobabini mna umama notata batshatana mamntande nokhwana ucamako kodwa akho mntu abakopi ngathi ndim kule ndawo ndikuye ndazazi endizikopileyo ndazifaka epokothweni ndibe ngeentonga zabo xa ndikule ndawo ngoba bendithi ndawubajonga ndifumanisa into yoba nam ndakufuna ubugqirha obunje ndiyafuna uba ligqirha elinesidima elimanyelwayo sakamagusha uba ndigwebile ndingabe ndibuza imibuzo camako thethe kube kanye ikhaya live masicamagusheni ndiyafuna uba lithemba lokuphila masicamagusheni loo nto kuyifunde emntwini nisezawunyanga bahlekazi yabona njengoba nityhafile ninyabile uthixo enendithandaza into yoba azaniphe umkhosi wabakhwetha nimane nindidinga xa kufuna kuyophehlelela ndithi hayi mani ndinesist sayosikwa esibhedlele camako ndithi nkomo mntanam makhe sizikhuphe sibheke ejobhe ushiya kunyula wedwa into ongayaziyo sakamagusha ndinqwenelela ukunyanga ndibawela umkhosi ongazukwazi ukuwujika oza kufuna siyakamagusha ube undidinga ngoba ukayiqheli le nto samdinga umledi ndibe ndisithi yini isana lwam ndenzelwa i-50th birthday ngabantwana bam ndikhuthele eDubai sakamagusha khawusiya nololo camako thixa kusikelele mani khona ingazuhamba kakuhle hlale ethembeni themba amanye angakokwenu camako andindibona ke ndibhekile amanye abebethunani ndizoyixhoma kulo mntwana camako